Je me tiens sur le seuil de la vie et de la mort, les yeux baissés, les mains vides. Et la mer, dont j'entends le bruit, est une mer qui ne rend jamais ses noyés. Et l'on va disperser mon âme, après moi vendre à l'encan mes rêves broyés. Voilà déjà que mes paroles sèchent comme une feuille à ma lèvre humide. J'écrirai ces vers à bras grands ouverts, qu'on sente mon cœur quatre fois y battre. Quitte à en mourir, je dépasserai ma gorge et ma voix, mon souffle et mon chant. Je suis le faucheur, ivre de faucher, qu'on voit dévaster sa vie et son champ, et tout haletant de temps qu'il y perd, qui bat et rebat sa faux comme plâtre. Cette vie aura passé comme un grand château triste que tous les vents traversent. Les courants d'air claquent les portes, et pourtant aucune chambre n'est fermée. Il s'y assied des inconnus, pauvres et là, qui sait pourquoi certains armés. Les herbes ont poussé dans les fossés, si bien qu'on n'en peut plus baisser la herse. Dans cette demeure, en tout cas ancien ou nouveau, nous ne sommes pas. Chez nous, personne, à coup sûr, ne sait ce que le mène ici. Certains ont froid, d'autres ont faim. La plupart des gens ont un secret qui les range. De temps en temps passent des rois sans visage. On se met devant eux à genoux. Quand j'étais jeune, on me racontait que bientôt viendra la victoire des anges. Ah, comme j'ai cru, puis voilà que je suis devenu vieux. Le temps des jeunes gens leur est une mèche, toujours retombant dans les yeux, et ce qu'il en reste aux vieillards est trop lourd et trop court que pour eux le vent change. Je vois tout ce que vous avez devant vous de malheur, de sang, de lassitude. Vous n'aurez rien appris de nos illusions, rien de nos faux pas compris. Nous ne vous aurons rien servi. Vous devrez à votre tour payer le prix. Je vois se plier votre épaule. À votre front, je vois le pli des habitudes. Bien sûr, vous me direz que c'est toujours comme cela, mais justement, songez à tous ceux qui mirent leurs doigts vivants, leurs mains de chair dans l'engrenage, et songez à tous ceux qui ne discutaient même pas leur cage. Est-ce qu'on peut avoir le droit au désespoir, le droit de s'arrêter un moment? Songez qu'on n'arrête jamais de se battre et qu'avoir vaincu n'est 3 fois rien et que tout est remis en cause du moment que l'homme de l'homme est comptable. Nous avons vu faire de grandes choses, mais il y en eut d'épouvantables, car ce n'est pas toujours facile de savoir où est le mal, où est le bien. Vous passerez par où nous passâmes naguère. En vous, je lis à livre ouvert. J'entends ce cœur qui bat en vous, comme un cœur, me semble-t-il, en moi battait. Vous l'userez, je sais comment, et comment cette chose en vous s'éteint, se tait, comment l'automne se défarde, et le silence autour d'une rose d'hiver. Je ne dis pas cela pour démoraliser. Il faut regarder le néant en face pour savoir en triompher. Le chant n'est pas moins beau quand il décline. Il faut savoir ailleurs l'entendre, qui renaît comme l'écho dans les collines. Nous ne sommes pas seulement à chanter, et le drame
Le drame est l'ensemble des chants. Le drame, il faut savoir y tenir sa partie. Et même qu'une voix se taise, sachez-le, toujours le cœur profond reprend la phrase interrompue du moment que jusqu'au bout de lui-même, le chanteur a fait ce qu'il a pu. Qu'importe, si chemin faisant, vous allez m'abandonner comme une hypothèse. Je vous laisse à mon tour comme le danseur qui se lève une dernière fois. Ne lui reprochez pas dans ses yeux s'il trahit déjà ce qu'il porte en lui d'ambre. Je ne peux plus vous faire d'autre cadeau que celui de cette lumière sombre. Homme de demain, soufflez sur les charbons, à vous de dire ce que je vois.